Izo nimwambiao, ndo ukaya tsina ufanya mba mzaha, hata, hata harumwa zo. Na mamzambo hamba pvi, tsi wamba kabala haka na usiu, ntsina hata mba usiu. Amumlapviyoni uka ntsina ufanya mba mzaha hata. Ba haini ulo na mwana, mdjuhu, mwandzani, mndru jirani, amwana ulo na twabiya mali, wamba ka, attention, attention, attention. Hau ina mwambe ukaya, tahadhar, tahadhar, tahadhar. Hau ya mwambe uka, hewe, hewe, hewe. Na mwambe lugha djo helewa. Na mwambe djo helewa. Sha kena ukiri. Rambe ngaridjo pvanu ridjerwa ne ndrongoo za siasa, Wakomori wadjitamkwe, ho handza ha Mnyezi Mungu, ike hari mndru akatsi yapvo katsura ntsi wafanya hazi. Tsi maha mindji, maha mitsanu, wanu sarasa zizo mili. Eka mtsoda zate maha mitsanu tabaka, Wakomori mtsi mredjeze, baka djafanya za lazimu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Djuka, djuka mfupvi leo, no. Tsi de ziungo. Au kaya, djuka ngasi harumwa wakati wa joto. Itsondo kaya mi nde mze, ngwa ipvende. Apvo ngami dhwamana ya ufanya hanizi Waye nde a créé université ya Komori. Waye nde a créé télévision. Leo neka mfano ngo pvanu ngo no mndru alio Marekani, technologie, le technologie ya Komori yo ndaye. Yo télévision, yo Facebook, yo pia izo zo na le c'est lui. Welo, c'est Azali qui a afanya projet yo. Yo, yo. Ilani. Ya pvili, ulionikiwa, endelee. Ye notabilité ya Beti Salamu yatrendewa ne Sultan Abdul Aziz Nana wadjau no wandru ikao ndo wa aidiyo ye hezi ya Colonel Azali Assoumani. Waonana usiku wa leo harumwa dzima miongoni mwe mabanda yaho wandru ikao ndo wafanya ze mila, hari hahandza warendze dingoni omdji wa ezi wahe Hamahame, Mbena Mahame. Djapvo kuikantsi yo, e conseil yahe mawaziri ntsini mwa uongozi mwahe raisi wahe daula, Houmed Msaidie, mkalimani wahe sirikali, ngudjorongoa harimwa itaarifa habari yahatru yinu. Hukuma za utolwa roho nde zaisa zanikiwa Shamsudini na udjulwa he le dzina la Moambwa, nane mwananyasi yalawa harimwa omdji wa Male, yaka mengoni mwa wandru ikao ndo waka udjuruhi shababi mdzima waho mdji wa Fumbuni. Maelezo nda harimwa itaarifa habari yahatru yinu. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Saa 3 na dakika 5 nde rimnikao ne taarifa habari ya Facebook FM itekeleziwao harimwa ze micro Badruddin Ahmed Bwana. Harimwa eze sauti mdjoka uzidunga nde mwanama Ali Abdu Mkubwa, nana wadjau she ikao sha Facebook FM, shipangao e matangazo yahe Facebook FM. Hama nde namna ikao rimwambiani ya ukana ye notabilité, ye mfi itiho zioni, le dziwa litishila pvontsi, ha ukana ko mila, ko shiduwantsi, shilo na faswaha e makati ya mwiso yanu. Shi nde shapvuwa e medji ze mila, nde shapvuwa e mabavu ze sharafa, nde shasisa utukufu wahe mila na ntsi pvontsi, ndapvo ya ukana, haina yadjuha ngutsodjinasibisha na mila, haina yadjuha ngutsodjinika ufo mangazidja, haina yadjuha ngutsodjua urongoleya bahari hafanya mashuhuli hanika wandru. Hunu wakati wadoka mila na ntsi, o wakati wadoka ya ungazidja, o wakati wadoka dhwamana na wandru sheo sha midji, haina za kimila kazidjaparo hambwa bandani mwa mndru. Sha haina za mila zika hambwa harumwa dzima mengoni mwe mabangwe yahe iyo Ngazidja. Kodjo hamba eka zihusu mdzima mengoni mwe midji yahe Ngazidja, kapitali yahe Ngazidja. Eka ziwaswili za kingazidja, zika urengwa no wenyi ye Ngazidja. Kinyume nizo ritanabahiyo e makati ya mwiso yanu, ya ukana haina yafanya mashuhuli, na haina yaroha mdjini yalisa mdji ngudjinasibisho na bavu, haina yanisa bavu ngudjinasibisho na ungazidja. Hunu e makati ya mwiso yanu ngaruonao ya ukana, o ungazidja wadokaya hau e madhwamana wahe mila wa Ngazidja wadokaya, wadotsanganya haina zaka utsambaliya, wadounganya haina sharubuha, wakahandzanisa haina wakaumana, wakaupara randzo wa siasa, hudjo wa dini, kodjo hamba eka ziwaswili o wa mila, ili wawatsanganye. Kapvatsi mndru wa mila yakaudjinasibisha na siasa itsoka uyontsi. Kapvatsi mndru wa mila yakaudjinasibisha na bavu ilitsoko yontsi. Kapvatsi mndru wa mila yakaudjinasibisha na mdji. Sha haina yakubali ya ukana ye dhwamana, hakaukubali ya ukana dhwamana ilo Kangala Madjaya, no muhimu wahahe, ndo uka baishe zahahe ziredjei dingoni, no zaho wendji ziendelei. Zinu zienshilwa rambilwa mengoni mwa wandru ikao ndo wakana ye tarehi yahe mila yahe ntsi yahatru. Rikawasheleziziwa owazee wa mila na ntsi ya ukana, eka mdzima hende harimwa bavu hende harongowa, yapvo uwo hakaukifia owananya, hakaurongoleya bavu, hakaurongoleya mdji, hakaurongoleya hata ntsi, kinyume yaheza leo, rambwa ya ukana hari leo ngapvo notabilité ya Beit Salam, na notabilité ya opposition, ngapvo notabilité ya mraya, na notabilité ya bavu. Shinde shatsongeza apvo nge bese, esharafa shahe mila shasa pvontsi shidungao. Osiku wa leo inu wahondrana harimwa dzima mengoni mwe mabanda yaho wandru wadzima ikao ndo wambao ya ukana ngwa aidiyo na ukubali ye yezi ya Beit Salam. Upande wa Sultan Abdul Aziz harimwa mdji wa Kwambani, hadjithubitisha haundru ya ukana ye ndo notabilité, sha ndo notabilité wa aidiyo Beit Salam. Tsi ndo notabilité itsahao wo udzima wahe yontsi, tsi ndo notabilité utsahao wo udzima wahe maranya, tsi ndo notabilité itsahao wo mdungano itsanganyao waunguwao, tsi ndo notabilité yandzo yandzanise walo harimwa umani, sha hunu bese notabilité idungao fikra za siasa na faida za kinafsia. Hari wakautsanganyiha, walaani yeshe itrendwa shadjiri harimwa omdji wa Mbeni. Hari watsanganyiha, walapve omdji wa Mbeni, hali ya ukana, laala kaheni hali, omdji wa Mbeni wotsibanwa ukaulapvwa harimwa banda la mndru mdzima wahe Ngazidja. Omdji wa Mbeni wotsibanwa ulapvwa harimwa banda la mdzima mengoni mwa wandru ikao ngo aidiyo fikra fulani. Sha mdji hama Mbeni, kapitali yahe ya Mahame, eka ngerwao dingoni mwe Ngazidja, yo urwa dingoni harumwa dzima mengoni mwe marengwe, hau mwe mabangwe yahe Ngazidja. Hunu kinyume nizo raonao baadhi ya ndo mdji wa Ntsudjini Ngome, kapitali yahe Itsandraya, kapitali yahe Nyafwambaya, hari ilapvwa harimwa loteli, ilapvwa harimwa bangwe, ilapvwa harimwa fwaye yaho mdji wa ezi Moroni. Zidungu ngazendeleao, mkinisha ya ukana, baadhi ya wandru wa aidiyo fikra fulani, hari ngwandzo, hari walapva omdji wa Mbeni, harimwa banda la mdzima mengoni mwa wandru ikao ndo wa aidiyo eze ndrongoo zinu. Naridunge wo ushahidi djuu mwa izambishiha yapvo, ritsidjwambwa ngarambao, hau ngarikazao ndrabo, hauka upande wa Sultan Abdul Aziz yalawa harimwa mdji wa Kwambani, hadjithubitisha ukana wo manotable, sha manotable walo harimwa yezi, na haina mndru utso amini zo wambao, haina mndru utso kubali zo wambao, haina mndru utso harimwa ze fikira zahao, hazamba ndro ya ukana na djuhe ya rohe, yatsidjo ndamba zindrwadji. Naridunge ushahidi wa Sultan Abdul Aziz wakati ikao ndiye akautsahaza. Si wandru ikao rambao ngasi karibu mwe ezi nane ka pvanu pvadja mndru ikao efikira yahe ketsi ndasi ho djuu mwe mirongo iyi, eka hende ngo wambo nambe izo rahamba, sha tsi nde ndrabo. Nambe izo rahamba, sha tsi nde ndrabo. Apvenge ze ndrongoo izo ena mndru djoka nge pvanu. Haono ka ze ndrongoo izo tsi nde namna izo kudjodjo udjuha. Si rambo tsi djau, ridjwe rikentsi rambe tsi djau. Nana riziwaniliye harimwa emidji yahatru, ne mabavu yahatru, ne zo ndrongoo hama nda izo, zitsishiliye zindjiya, ba wo wade mwi. Wo wade uka, kotsu stehemi harumwa raika zo djamaa. Kotsu stehemi ila, kotsu stehemi ila. Kotsu stehi umuru wa shikomori. Kotsu stehi utamaduni. Na wenge kwezi watukufu. Rihudhurishani pvanu, hele suala yi, hela mbe ukati djao, sibili nayo, ngarilani, ngaridjamba ngarilawomu, sha, ze ndrongoo zo, nariziwaniliye, zitsindjiye, zitsifanyishe, oharumwa emabavu yahatru. Emana yindi, sondro lo pvanu ntsi be namnuke namna mwana, ya mtokoshoni, ya tiko mbadu wa mauli ya kera isa. Hata uwafanyo izo, hapvo ngwaona wahawadjo handze ke wodo waliyo. No Mngu hamba tsi nde namna yi, uliyo Azali Assoumani. Nde raisi wa daula. Yeba, wokena mndru wendo mbiyo yahundre ze ndrongoo izo ngwandzo ahundre sheo, sho sheo ndisho mndru ashitsahao. Emndru wo si kari tsodjwa humvoto mdjini ye raisi. Sha si humvoti he Ngazidja he masiwa. Apvo ngodjo uka ho mdjini hanyu, utre mango. Tsidje mndru, mdjo hudja pvatsike mndru mdjo fanya. Eba apvo, apvo hosonirenda uyo karibu ni ya wadamangu. Apvo ena mndru yetso ka raisi mo mdjini hawo. Kapvana uparo ka raisi wa daula. Na pvanga ndzori djuwendo. Kado bala mdji wenda harimwa siasa. Mdji mbali, siasa mbali. Sha mndru bala siasa wenda harimwa mdji. Yapvo mi tsizalwa Washili, tsizalwa Kwambani. Ndjo ndo kandawe harimwa siasa. Bo, bo rifanye. Sha. Wotsobuha. Wandru wadjina wo mdjini, ikao kwa kandawe, no wala wo Kwambani. Limana mba kamndru kado bala mdji wenda harimwa siasa, mndru bala siasa wenda harimwa mdji. Wodje waunde wandru ho mdjini wo. Nambo, ngamwandzo Azali, wotsobuha ndro washindi ndo wambe karitsumwandza. Sha wala wandru wa siasa wafanya. Kwatsu wangashi. Ngandzo, li suala ilo, lendo, lika kweli ngarandzao, pvado ka raisi wa harimwa entsi inu. Ngarandzo wana hatru maudu wadje wahundre sheheri shinu. Apvo lazima rihafadhwi mkontsi. Kena mndru ngena nafasi ya udjuwa hwende na pvahanu. Yambe izo yadjuwa. Heshe yone masulaha ho. Ka, arelewendo. Amina, adi, Azali, Azali, Azali nge, sange. Ndjoro, mwanadamu, eni, kartsudjuwa. Nayi horo, hayi ndjoro. She udjuwe ntsu adjo ka uroha, nde udjuwe ntsu ya mwe handzi. Mungu. Haka ushindana na nya wendji waka hivi, waka, na tsena ngapvo waka na mapesa, waka nezi. No hawashindi bo Mungu yaka handza. Hata wandru wasubutu we hamba, hawe baze bote, utsoka na ezi ukiruhi bwapvo tu yelo mastaajabu. Eka haroha ye udjo djando. Karitsudjuwa. Na izo rizienshi, wa uriko hamba ndo wadjo utawala, tsi ndo watawala. Uriko hamba ndo wadjo utawala, tsi ndo watawala. Kariona Ahmed Abdallah ulawa, ye atawala ndo Djohar, akawaza Djohar ndo kangu utawala. Ora kawaza pia tsi ndo watawala. Na kadha, kadha wapvira pvo hari apvo hata nchi ya Azali. Juzi wo ya Azali rawe media woyi. Haka hwenda deuxième tour, sho wakanezi, waka ufanya mpango hata Azali yende deuxième tour, yena Mamadu Ba kutso shindwa. Ende dje kinyume ende ashi. Oko ruka de bleme fatukana wa. Hama de namna ikao rimwambiyani, ye notabilité ikao ndo ilo karibu na Beit Salam yatrendelwa ni Ismail Habudu Mtsangadju ya Dimani, na Sultan Abdul Aziz harumwa omdji wa Kwambani, upande wa Hamada Swalihi harumwa omdji wa Mdjwaezi harumwa Hambu, ikao ndo yakorongoleya ye Hambu, hamba ukana ye Hambu kedjaka nyuhara, ye Hambu kwadjaka uria ye Hamahame, sha uka ulinda ye Ngazidja watrende nge wadje wafanye izo wana wa maslaha. Inde mana ikao upande wa Ahmada Swalihi ikao mndru mdzima ikao ndo yaka wakili ye Hambu, ushangiriyo ye ezi ya Colonel Azali Assoumani, hashangaza ndrondrondro o Hamahame, hashangaza ye Ngazidja, hauka ye namna yarenga omrongoo, hakahandza yesheleze o Hamahame ya ukana, izo wafanyiya ye mwana hawo hulawana nao, pvala wa Hambu wotsi wahara, wa Hambu wotsi marombe, na wa Hambu wadjodjuwa ufanya ndziro rahana izo Hamahame wafanya. Narishiliye oshahidi wa Hamada Swalihi, notable wahe le bavu la Hambu, yalawa harumwa omdji wa Mdjwaezi ya Hambu, narimwishiliye. Orenga umruhu dehe de sultwani ya Bua. Ewa. Ede sultwani ya Bua le mdjiliyo hawonesa ukaya Nge tsi ndrabo yaka hamu yontsi ya kistaarabu na ini djoka pvadjiri nkodo ya mahala na mahala. Apvo nge tsika handza nambe uka ulatsi uhara wa Hambu uka kwadisi. Walatsi undrwa dingoni wa Hambu. Sha enge zila zirendwa Azali mwana hawo kwadjadjo dasi. Sha eka zirendwa président de la République wahe daula, o Hambu wadjo adaza waone Ngazidja ne masiwa, izo wadjo hamba, au izo wadjo hufanya. Sha enge zirendwa Azali, kwadjo idjo kana na mundjusi. Apvo nge ulatsi uhara tsi undrwa dingoni. Sha rika hulinda rione izo Ngazidja ne masiwa wadjo hamba au wadjo hufanya hosoni mwe prezida wahawo. Haukaya leo mfumtsanu, mfumtsanu ikena utsobaki pvanu hata dahari. Maudu ngedjo ukaya ho warikena djumwa. Eni zidjo hudjiriye mfumtsanu zitsokaye ya ho wane djumwa. Wangazidja. Haunga pvadjo ka mabadiliho. Ba hazamba ndo ka Azali kana utsoka pvanu dahari. Sha ngudjo ka pvanu hata wakati Mwenyezi Mungu adjo kahwandza. Yeka hala weni mndru yakaze mpaka ohawo, hano mdjini. Hauwo Ngazidja hawe masiwa ngazo ho ihatsi mshindzi. Wahe namna ya ladhimu raisi ya stehi. Hauka kadja parwa mbwa raisi Msudja hau Muhammadu. Président de la République. Procureur de la République. Eho wandru wawo, wo kwanasabishiwa na mdji, kwanasabishiwa na ntsi. Sha ngwaona entsi yahawo, ngebiriliya e mwana hawo. Eka hadja ele dzina lahahe, apvo ngena ntsi ya mdji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harumwa le suala linu wilo, waka hadhwir owandru ikao ndo waka wakili ye mabavu yontsi pia, ikao baadhwi yahawo walalikiwa harumwa mparo, ili wadje wambilwa owendjini hawo, wende ha kalima la Shingazidja, wende hotrengweni, wende wahundru makalima hama nda yanu, ngwambao ya ukana baadhwi kwadjaka wadjuwa eshaka sha wapara harimwa ele banda la mdzima mengoni mwema notable wahe Ngazidja ikao ndo wa aidiyo ye yezi ya Beit Salam. Zinu nde zahundra ye wakala yaka wakili ye Bambao, mkalimani waho mdji wa Ikoni, Abdillahi Said Swalihi, o wakati yaronga omrongoo djumwa izo ikao ndo yazienshi, haisheleziza owazee wa mila na ntsi wakaya harimwa le banda la mdzima mengoni mwe madhwamana wahe Ngazidja, ya ukana e marengo ya mila yahawo ngebidi yake marengo ya exemplaire, yarenge marengo ikao mifano yaho watrende wakautsanganya ye Ngazidja, wakautsanganya owakaumana, wakaudotsaha shawiri djumwa pvahanu ikao waka taabu. Sha tsi marengo ya ikao wakaudosomana na hunguwa zandzo zirubuhe. Narishiliye notable Abdillahi Said Swalihi yakauwakili le djera lahe Bambao, mkalimani waho mdji wa Ikoni, o wakati ikao ndo yarenga wo mrongoo. Tukufu, wazee wahatru, tengo djitukufu, trendeze salamu. Le tengo linu ridjo omba, marengo yahatru yanu yaduka dje marengo pvo Shangani, sha tsi ke dje marengo pvo Ihungu. Naduka marengo yo pvo Shangani, sha tsi ke marengo yo pvo Ihungu. Hauka wo pvo Shangani, wawo udjwa ndrazi, wahundru dala. Owo pvo Ihundu, wotsoka udjuma uhalila mpanga na utsula mpanga mambo wadzashilwa na kudetswa bibi. Apvo nge kwezi e marengo ya mila marambia oba. Yo yakantsi yapangiha, bese omonano wa handani watsanganya owazee yenu watukufu wahe mila, uka harumwa entsi ya Mbadjini ika nde karne ya 15. Harumwa mahala hambwa Mzalia. Mzalia iho, eshaka utsonga ndraonde waonane wakahandza wake nkodo yakaulazimu e Mbadjini la. Ze ndrongoo zende zibadiliha, idja hata wakantsi mpango, harumwa eshiwandza sha Mzalia, wahantsi enamna emila lazimu irumilwa, enamna zeza lazimu zirumilwa. Zikwatru mdjomba hatru Sufani Madi juzi haka haonesa pvala uka o untibe wotsoka wahenya matswa pirusa nenya Fambaya, siwa, nyamdo mwezi karidja paruka na uti, sabuzi, zizo kweli. Sha wadjau wenya mdombozi wao ndo wakana le baraza la juu, e Cour suprême ya utia haini islah. Wao ndo waka udo valider ni mfaume uhantsi harumwa entsi yenu. Yapvo le fungu laho lika huu. Apvo nge kwezi ze ndrongoo zadjiri juzi zidjiri nayo. Sontsi pia haini ngwaminu kazi ya ndrongoo zipviri nayo. Ne ze ndrongoo zapvira nayo. Baishe ngapvo zapvira nayo ha uhafifu, sha zo zandisa ngasina muda. Ngedjo ubidi, wakentsi mkontsi, wa ushemeza etwabiya yinu, outsovu adabu udjiriwo harumwa emidji yahatru, ne mabavu yahatru, outsovu adabu unu nenda na hwindji. Hauka eka rirantsi, maulama ngwapvulosheo, madhwamana ngwapvulosheo, mawaziri ngwapvulosheo, wazee wahatru ngwapvulosheo. Ede heli yo ata. Esitsoke keli yo. Ele wore djuhari, mdji fulani wafanya rirongoa wakati, rilindasa. Ewa pvili warongoa rirambe kati la rilindasa. Bado wade kotsuziya. Keiri le tengwe. Mkubaliane. Madina na mze wangu, sitona blanzi ya hamba. Sha litsanganye ze rangi zahe ntsi. Za kimila, wandru wadjuwe ndrazi, no wade wa pehuni. Mana ngedjo enda hata wandru wadjihundre uka, eza lazimu rizitsanganye, ziritsanganye, izo nde za rende hatu nga zirisambazao. Ritsike, djele kalima la Warabu ka pvanu rishiliana, ritsishiliana. Ritsike djele kalima la Warabu, hauka wamba ka rishiliana, ritsishiliane. Ne zishangazao, nde namna waishiliana ka watsishiliana. Izo ngazishangazao. Aune kwezi, wazee wangu ngwao, mzee wangu Ali Muhamadi, si wamba uka, eka risubuti rihimi tengweni, ndapvo rudjuwa uka, pvanu ngasi kasa madju, nani ulo kasa madju, ulime wa mwana ndapvo liyao. Ndapvo, eka ulime wa mwana ngorongowao, wo ndo uka uha wangaliao na yatsongeza arongowao. Madodo rudjuwa endango. Sha ritsi waswili daraja ya uka, pvanu ngapvo watsuritende. Apvo nga kwezi, ezindji ngizo zahamba, sha wakati ya marina mazamba rihafifishiwe. Na ritwaliye enamna ya ushinda rihundre islah, ya utsongeza owade unu utsitsokazana. She islah iyo wadjao. Na rudjuwa uka owade unu wadjao ngotsotswao, ni wandru ikao ngwao midjini hatru. Ngwao omabangweni hatru, ngwao mobiro harumwa ze biro za sirikali ngwao. Apvo nge, narihundre taratibu ya uka owade unu ulawe, rishemeleze zio mkontsi wahatru. Pvanu umanya wandru yongi harumwa dini. Mtrume hazifanya. Umanya wandru wa harumwa mila, zifanya ngaridjuwa zadjiri harumwa, mana mbali na mbali. Sha wadjao, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, le dzina lahe likandza landziwa harumwa, wakandza nde Maka, Ali bin Abi Talib handziya Muhammad Rasulullah, pvahe Abu Sufyan hamba ashe, mana ngeri amini ke Rasulullah karidja dju, yaba, zima, handziya Muhammad bin Abdillah. Mtrume hamba kazima. Apvo Mtrume mana kamba zima, e Rasulullah, tsi ndrongoo zindji. Kaunoka, eka zandzihwa Rasulullahi, ngazidjo utsongeza wake mfaraga, ngazidjo utsongeza wala wa Maka watefidjo, wa Madina watefidjo, hamba zima. Hazime Rasulullah, nza Muhammad. Sayyidina Ali hamba ntsina usubuti nirenge mimi nzima pvanu pvwandziwa Rasulullah, Mtrume harenge hazimi. Apvo nge trongo djitukufu, izo radjoomba, e namna hindrini ya udongeza omtsanganyiho wahe wa madhwamana wahe mila, watsiduka zidjo utsongeza wandru wafarikiane. أقول قولي هذا وأستغفر الله. السلام عليكم. السلام عليكم. Ikao ndo watekeleza ha faida ya haurambia ukana djumwa ezadjiri harumwa omdji wa Mbeni, owakomori wontsi pia wahisa waelewa ya ukana ila nde notabilité, hama nde namna ikao wazamba mdzima mengoni mwa wandru ikao ndo wakauzamba, Sultan Abdul Aziz Hadjamu, hamba ukana nde ze fikra za Colonel Azali Assoumani. Na haina mndru tso aidi ze fikra zahao, yapvo nge bidiyo yake hule nao, hauka wandru wa Hadji Ismail Habudu Mtsanga Djwa Dimani, na Sultan Abdul Aziz, nana wadjao Ahmada Swalihi Mdjwezi Hambu, wakaze shonde manyo, no ili wawaniye yezi ya Colonel Azali Assoumani. Saa 3 na dakika 28, taarifa habari yahe Facebook FM. Endeleao. Djapvo kukantsi wo mkontsi wahe mawaziri ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula, Azali Assoumani. Usiku wa leo inu, haina mfumontsanu wahendelea. Ye mkalimani wahe sirikali Houmed Msaidié, baandia ndo mkazo kifu wahe Conseil des ministres, yene ye ada ya utekeleza djumwa watrangazadji, eze ndrongoo ikao ndo zambishiha. Narishiliye Houmed Msaidié, mkalimani wahe sirikali. Ewa, marahaba, assalamu alaikum. Baraza la mawaziri lifanyishiha usiku wa leo mfumontsanu. Ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe daula. Ha uhadisi masuala yahusu omshirikiano wa Komori na ye daula ya Emirati ya Mtsanganyiho. Ikao ye daula iyo itsaha wa ha haraka, pvanu ha muda wa haraka, wandru waishiliane wafanye mkataba inu yambwao accord de coopération. Idjo uhantsi ye miva mbali na mbali ikao ngaridjo shirikiana hamwe mwendo losoni, nano mdungano wahatru ndasi na yentsi ya Emira, nungu ikao zikubaliwa na zehazi zindjie ndziani, ili wo mkataba unu udjo tulwa mhono ha haraka. Suala ili tsena lahadisiwa apvo muhimu lihusu baadhwi za projet ikao haina wakati ngarizishiao projet, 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 hususwani zahusu projet za hazi mbali na mbali. Apvo nge ze projet zinu kapvadjaka haja tsi ndo ka wandru wadjuwa pvanu ze ndrongoo zahundra hoka, hama ndeheli, ndjo hamba nyi, uka ngamwishiya hwaku projet, sha tsambusiona e réalité yayo sur le terrain. Donc ngaromba Mungu kazi nzo ntsi pia, wanu wadjuwa ndao, enfin, harumwa ulimengu. Anu inu ndrongoo za sharia zinu ngaridjuwa uka, ngapvo namna mbili ya uona sharia. Hususwani zahusu zinu, horwa hitswa. Wandru ikao wafanya zitrendwa za utowa roho, ya uka wahukumulwa, uka wandru warwa hitswa. Ika utsoona kama Marekani, udjo hundra ngapvo baadhwi za daula, ani État, labda ye lafdhi ya daula ketsi ndjema, na swaba ka ngapvo baadhwi za État, za forme ye fédération ya Marekani, ikao ngwarumiao peine de mort, ngapvo watsorumia. Ngapvo wandru wawanao ile peine de mort itolwa. Ani nurwa hitswa mndru atsi. Hunu Komori ngiyo yapvo. Ngiyo harumwa ye norme juridique yahatru, ya ukaya mndru yarwa hitswa, ngudjo djuwa hukumulwa, yarwalwa hitswa bahi. Yapvo, bila shaka na sisi tsena, ngimkinisha en tant que daula, risinyi mikataba mindji ya kiulimengu, ya ukaya riwaneneze ndrongoo izo. Sha pvala izo wandru wawanao nizo, zo tsi mpaka zitolwa wesa iyo. Ha? Hauka ngandzao ho wandru waswili, ndrongoo hama fulani wandru wazitowe ke kwatsuzurumia hao, ke wandru pia waelewane. Sha ngaridjo ka harumwa entsi yahatru hunu, ngapvo débat. Wamba uka pvanu si maislamu, na izo tsi ndrabo si maislamu. Ha? Sharia sha kiislamu, shuhukumu ka mndru yarwalwa hitswa. D'ailleurs, iyo miongoni mwa zasababisha, sha izo tsi nde sharia sha kiislamu ashote. Ndrongoo iyo ya ukaya za dini, ze dini pia tsuamba uka ika utowa roho, ngudjo tolwa ba. Sha umwendeleo usoni wahe dunia, ndo wadja wadja wonesa uka ndrongoo hama nda zinu, lazima ndo wawane nizo, ika mndru yafungwa maesha, sha yatsitolwa ye roho. Ngamdjuwa uka mahala Marekani mndru udjo fungwa maha shihwi, na wenge nafasi rukapvo ufungwa apvo nge hama utolwe roho, mndru afungwa maha shihwi, ngudjo ka weshi maha shihwi, ba, zo tsi ndrabo. Apvo nge iyo débat, ha? Wao, zama za droits de l'homme. Ngwaona haki wazambe, ngwaona haki ya wazambe, yapvo, eka wazamba, wadja we sirikali ngarishiao, ngaridjuwao kaya, wata wakati, waka wapvehwa sharia. La ilo, sha izia, apvo kedja ziye débat, sha hapva hainu rambao, e sharia sha Komori ngashiruhusu mndru yatowa roho, yatolwe roho pvanu. Upande wa le suala la pvili, apvo ngapvo mavu mwelewano, harumwa le suala ilo lahe ze commune, ha? Apvo ngatsahao namna ikao ha haraka, wake mwelewano ili e sharia shike na nvuu harumwa entsi yahatru uka ngaridjo ka ngasamwa yezi ya daula ya sharia, apvo sharia nde lazimu sharia nde shende sauza na zontsi pia, apvo ka ngapvo mavu mwelewano, wandru tsaha toujours ndzia ya uruhusu sharia shidjuwe shistahili. Saadat al-Wazir, e diplomasia ya Komori, nge sankidwa kabisa harumwa ze mbawa za matangazo, hususwani nde za Facebook, na nde waziri wa heze habari za pvondze, namna ikao kaka mtsuziona, namna ikao ndo zilawao yokaya ngutuhumulwa na mijarida mendji ikao ya zitrendwa za pewu za husu wakati raisi hadja ya Mali. Le suala linu rilindria nyi sirikali. Mali? Oui. Donc, haka harumwa ndrongoo za, yaani, odjo udjibu namna ona harumwa ze matangazo, kana udjo nanu wa pvanu kasi sira kati na ushanga rona wazivira harumwa mbawa za matangazo. Kwamba le suala laho elo andzo wame alambe. Ye waziri wa heze habari za pvondze, utuhumulwa yokaya hapvitsi madanganya mendji husoni mwa wakati kara ya upvitsa La Réunion na hudja masuala lawo ngamenyao isharafa shahe ye daula. Wewe nde wambo. Na ukaya mimi djana tsiwono, hata pvanu tasi bese mi nawe huwono. Ye balozi wa Shifarantsa, mengoni mwa mabalozi wandrwadji, wende wo wizara ya habari za pvondze. Wahadisi ndayo ne waziri uwo. Hata watimizi warenge mafoto. Ye balozi wa Shifarantsa nde yarongoa yahamba ukaya hamlalika ye waziri uwo waye Farantsa omwezi ujao harumwa commission mixte. Ye pvala ula tsi Mfarantsa, ula mdzadze ula, ha? Ula Mfarantsa. Hamlalika Farantsa. Bon, batani iyo na rets na rubezi ndwaji. Eyo. Kama mahaba. Ye batani iyo na rentsi rambe zindrwadji haukana, ye waziri wa heze habari zahe ekonomi mwishi Ahmed Msaidie baanda ya nguminimize yaukana, ezitrendwa zidziro za kiufujari wa mali ikao ye waziri wa heze habari za pvondze, Docteur, député Dhulkamal, yanasibishwazo nizo yaukana hanyanganya ye fiscalité ya Farantsa, harimwa ye CMU ne sécurité sociale, iho La Réunion. Houmed Msaidie ngudjifahari bahari ambassadrice wahe ntsi ya Farantsa, haparwa kidiplomasi, haparwa kidhwamana uwakili ye ntsi yahe, harimwa ye ntsi ya Komori, ne waziri wa heze habari za ndani zo pvondze, hende hafanya mafoto ye naye. Yapvo iyo alama hulawana na Houmed Msaidie yaukana, ndrabo Dhulkamal. Kadjambwa hahibi, hau kadjahibi ya Farantsa. Iyo diplomasi na diplomasi maudu. Ambassadrice kadjakana namna indrwadji, itsodo tsokapvo yaparwa ne waziri wa heze habari za pvondze, yadjibu omparo ikao ndo yaparwa. Yapvo ngamonao, enamna ze ndrongoo ikao ngaziminimiziwao. Djapvo ko, djapvo ko mzidungu haundro, yaukana, harumwa le suala lahe eze la mairie hulawana nizo Mohamed Daoud alias Kiki yazifanya harimwa ye la mairie ya Moroni, haurari ya sharia shahe mahakama. Houmed Msaidie. Est-ce que tu sais comment créer un business e-commerce rentable sans risquer de perdre ton capital de départ ? Et d'ailleurs, Bon, eza ndani ndo wombe ya sala. Lo suala la mahakama ngwadjo wona enamna ya utwalia, enamna ya mahakama djukanda. Baishe le djilika hambwa ni hakuu. Sha hunu usiku wa leo inu, e waziri wa heze habari za ndani, Mohamed Daoud alias Kiki, hapveha emamilisi wahe harimwa ela mairie ya Moroni, wende warenge possession harimwa ela mairie ya Moroni, ili uaidisha ila hatua ikao ndo yairenga, ili uhantsi ola waziri ikao ndo ya muhantsi, ola maire ikao ndo ya muhantsi, harimwa ela mairie ya Moroni Mohamed Hamada, Kiki hapvehe mamilisi wahe, ili wende wamuhentsi za nvuu, ha niaba ya uraria ye hatua ikao ndo yarengwa ne she ikao sha juu. Inde mana ikao ye waziri mzamani wahe intérieur bwana Abbas Mohamed El Had, hashangaya djumwa ile jeshi mapolisi ikao ndo yawaona pvo tasi, wapvaya ela mairie ya Moroni. Epvanu yo urinditso ye mwananyando. Narudunge waziri Abbas El Had, djumwa wakati ikao ela polisi irenge possession harimwa ela mairie ya Moroni. Ama, na baraka na amani mu mdji wa Moroni ne masiwa, eka Mwenyezi Mungu apvendze. Rishangaya ne yapvo radja raona ukaya e mairie ya Moroni, idjai le jeshi, mapolisi, wadja waizingiza, itia wasiwasi harumwa mdji na balbala. Bon, sha si relewa ukaya, inu husiana e barua yadja yahantsi e doyen wahe la mairie, haukaya e mairie, ze voti zahao zianulewa par la Cour constitutionnelle. Yapvo ndo kawo riono ukaya, riono barua yadja yanika e doyen mandat ya maha mitsanu. Iyo ngiyo na porte haku swafi, haukaya pvo watorea e hatua yahe Cour suprême. Iyo hatwari, haukaya pvanu harumwa ubinadamu, eka karitsu yenshi harumwa hama zinyama, wandru weshindana, wandru henda harumwa sharia. Sharia nde shinamza wo wandru, washindanao, haina ndrongoo yontsi pia. Esa ila ze décision zidjo urengwa yapvo ile zistehilwa. Le twarwa muwo ndilo ya ukaya wandru watoreya, na sisi ngashangayao, ha ukaya Cour suprême inu iyo, nde yakubali référendum, nde yakubali président, nde yakubali magouverneur, nde yadja ya valide tsena ze élections zahe madéputé. Ndrongoo dja manda zinu, uhara hatru, ndapvo ya ukaya owalazimu wazidunge zistehilwa, ndo wazirwariyao. Wo usikitifu haku, haku, wo mwanya mdziro, wo ribuwa mwango, wo kwa karina ushinda riubaye, ndo tsoka ngaromba ukaya za institution, re madéputé, rahe Cour suprême, warenge ze responsabilité zahao, uhusiana le suala linu, emana yapvo ribuwa mwanya mdziro hadisi halisi. Suala la hatru, Kuna dakika 40 ye taarifa habari yahe Facebook FM idungu ngaendeleyao, hama nde namna ikao rimwambiani harimwa ela diwani ya Moroni, ye directeur waheze poro za Komori, bwana Dahlani, Said Salim wa Dahlani, hafanya majadiliano leo hau hahadisi daye no watrangazadji djumwa eze anzima ikao ndo yazitria ndziani ha ulawana na mkinishiha ya ukana baadhwi ya maandamano mkinishiha yapvire harimwa ela diwani ya Moroni hau baadhwi ya la grève, ha ukana upande wa Moroni Terminal waheza, ngwaheza ndo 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 eze bei zahao. Inde mana ikao bwana Dahlani ikao nde mhuu waheze la diwani, hau waheze poro za Komori, hadjiamua harimwa le suala linu, nasi narimwishiliye yedjiamua, yedjeleza harimwa suala hama nda linu. Kamudai haki waheze famiyi za Bwana mudiru jimla waheze poro za Komori, rikandza ridjuwe hapvo yakaya riparisa habari ya ukaya ze société za transit ngwandzo wandjiye harumwa la grève randzi ndo usiku wa maudu ya hoa, hapvo yakaya ngapvo taxe za nyumeni za imposé wa Moroni Terminal. Rikandza ridjuwe ze habari zinu, eze ndrongoo zinu kweli, enyi nyi madhwamana wahe poro ya Komori, ngamrengao dje le suala linu? En réalité, izo tsi taxe, taratibu za nyumeni. Ikao ze taratibu za nyumeni izo, taratibu ikao ngazitaabishao tsi nde matransitaire bahi, sha ngazitaabishao tsena maraya. Au nge holiho nde ze mesures za nyumeni izo zarengwa, ridja ripara leo matransitaire, sisi Société Comorienne des Ports, ntsini mwa uongozi wahe ministère, rihadisi, ribuwa mahadisi, randisa elewana. Sha mahadisi ngayidjo timu mfumontsi. Harumwa mahadisi yao, relewana ukaya rambiye Moroni Terminal, hapvo yakaya randiso elewana. Ziye ze taratibu za nyumeni izo, na si uhundra taratibu za si elewana. Yo nde muhimu, ndo ukaya pvo maudu wandru ngwaredjeyi harumwa mahadisi na ufanya ze hazi za kawaida, ngaromba Mungu, mahadisi yao yatimu ho ministère, ha urenga karari harumwa ze ndrongoo za lazimu. Ni profite nionese ukaya pvanu mahadisi hama ndani ngayidjo ndo hudja inu wakati, inu wakati. Hauka ngapvo taratibu za nyumeni, ikao ngarizitiyao, za sécurité na sûreté, ngandzo rizitiye ndziani, harumwa ze poro zahatru zontsi. Apvo nge ngapvo ndo ka wana changement comportement. Sha toujours, eka nge bidi maraya wambilwa, wandru waelewane, washinde warambulane, wandru wakentsi shikomoro hadisi, hauka ketsu lazimu tsena tsobaki harumwa ze mesures archaïques zakaya, za shihali zakaya, nge lazimu ridwenda nende na usoni, haukaya rifau rikaza upezwa matso, ya mbapvano nandzo nende, ya udévelopper eze poro. Apvo. Hama nde namna karimwambiani randzi ndo usiku wa juzi, ye mahakama ya Moroni ngayo djuma hukumu wandru ikao ndo wafanya zitrendwa zidziro harimwa ye ntsi yahatru, Shamsuddin Mwamfu ha dzina la Moambwa, haremwa zifungwa hau haremwa hukuma za mtolwa roho. Hunu ye maavoka ikao ndo wakaudafi ye dawa inu wo waili, haina mndru hadjiamua djapvo ko mdzima mengoni mwa wakazi, hau rambe mashababi waho mdji, wa Male harumwa e Mbadjini yatowa mwananya e roho yalawa harumwa mdji wa Fumbuni, bila shaka ye mahakama ya dju pvao yamreme hukuma yamtowa roho. Hunu ye hukuma yaseleya maha miraru zifungo za ndani nde yaremwa owenyi udjirisa eshe trendwa. Narudunge e mahakimu ikao ndo wakaudafi ye dawa inu, Maître Said Issa, yakaudafi mo wambwa ha dzina lahe sirikali, hadjiamua ne haonesa usikitifu wahe, djumwa izo ikao ndo yatsashia client yahe, ye mahakama ya dju yatsushindo mkubalia. Narishiliye Maître Said Issa. Sa mudai haki wa Shamsudini Mmadi Saidi hele dzina la Mowambwa. Humdai usiku wa leo unu, sheze hukuma zihantsi uka Mowambwa nge bidi yaralwa hitswa, djeli ya wa Amina Barua. Eho liho nde hukuma inu huirenge namnadje? C'est triste. Ye hukuma hali na irenga. Oh, ye cour, ni ma membres de jury, nde waono ye hukuma uka ye namna waona maslaha. Ni Mmadi Saidi ya lwaya, tsi hali ya rwa hitswa. C'est triste. C'est triste pourquoi ? Parce que certes, ila na académie ya pvala nonesa wakati nako ndise plaidoirie yahangu, ya uka pvanu yo devoir, kao mndru pveho pvapva ndjema nde pvala, kibda ke na avocat mdéfend. Daula wanu wono ka wachoisisse mimi ni défend Shamsudini Mmadi Saidi ndaone barreau. C'est triste, pourquoi ? C'est triste parce que j'ai fait namna kodo za kantsi, namna débat yendelea, rangu des enquêtes préliminaires, hudja ye grande instruction. Shamsudini hamba izo yafanya. Hakubali ukaya nde amuwa, sha pvanu ngapvo ze circonstances. Bon, leo warenge ze circonstances. Ngapvo. Pvala hata ye avocat confrère wahangu hakahonesa pvala ukaya inu hamba crime passionnel. Crime ikao hayi kufanya zila ha jalousie, c'est la jalousie. Jalousie impoussé, hafanya zila, kapvadjaka préméditation, tsizonesa pvala. Guet-apens, ngedjaka ya tsizonesa pvala. Bon, sha, e cour, wa uno aula wadunge ze demandes zafanyiwa ne parquet général, yo haki yahao. Upande wa Maître Fahari, ikao ndo yakaudafi ye mhaziye wa Shamsudin ha dzina la Mowambwa, Mngu ngudjo mrehemu, mahalani ikao ndo yaliyo, hunu hadjiferesheya djumwa ya hukuma ikao ndo yarengwa ne parquet, haukana holiho ndaye justice est faite. Ye mahakama yalipvi izo ikao Shamsudin Mowambwa nde yazifanya. Na womba Mnyezi Mngu holiho Maître Fahari, ike mahakama ngwadjo udunga eze hukuma ikao ndo wazitowa. Narishiliye Maître Fahari ntsini mweze micro za mwanama Ali Abdu Mkubwa. Kamudai haki waheze famiyi za Amina Barwan, kao haralwa hitswa ni mdrumahe Mowambwa. Holiho ndawe hukuma ikao irengwa usiku wa leo, ne cour hudjibia, huka hutadjia zindru djine tsona zadjiri. Marahaba, hukuma ya roha ndiyo nakoilinda. Ye hukuma ya roha ndiyo nakoilinda, ukana bese wendji wahanyu mka mashahidi, mwishiya ze ndrongoo ikao ndo razitsaha oharimwa ye mahakama, ukana ridjotsaha ye sharia shirumilwa ha udziro, no mengwe mwa udziro wahasho, ndo ukana rinikiwa inu rambao peine de mort. Baada yapvo ye mahakama idja ikautowa décision hayo, wakubali ze ndrongoo ikao ndo razitsaha, hawashiliza ukana zika zitsahwa wadjau ne parquet, yapvo rasi partie civile, re parquet ikao ndo wa poursuivre mndru yudja pvanu, eze ndrongoo ikao ndo wazitsaha zikubaliwa, yapvo mimi ukweli ngami satisfait. Voilà. Ngasi harumwa ntsi ikao Namna ikao mwishiya Maître Fahari nge hakubali izo ikao ye mahakama ndo wafanya harimwa ele suala ilo, djapvo ko katsi waeshe ye maraiya ikao ndo wakaudunga ye mahakama yanu, baadhwi yahao wadjiamua, djumwa ngwadjiferesheya, djumwa ye namna ikao ze hukuma nde zalawo hauka mkinishiha holiho ndawo, linu ngalidjoka dalao, edja zinu zitsidjiri tsena, narudunge baadhwi za réaction, djumwa ye maraiya ikao ndo wadjitamka harumwa suala hama ndalinu. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ridjuwe le dzina laho. Ahmed Ibrahim. Ahmed Ibrahim, randzi juzi wandru watriya ndziani, mahakama yahusu wandru waralwa hitswa. Namna uhisiyo, mahakama yanu namna yendao, ngodjitamkoje? Handani handani, ngamvishilo marahaba Facebook FM na Mwadjapari. Ukaya ripveshele marahaba ye mahakama, mana rikana toro mosi maraya, olio ndeze acte ikao zikao udjiri harumwa entsi yahatru inu, no karidja paro zi enshi, zadja zikao udjiri, halafu ye mahakama, rikahona kawalala wasiwa, sha alhamdulillah, heze djitihadi zahe mhuu wahe daula ne mahakama, warenge miadi ya ukaya ye mijarada iyo, ngedjo udjusiwa, haina yafanya hukuma, ya hukumlwa, he namna he kiasi ya she shitrendwa shahe. Randzi juzi ye mahakama yandisa. Mwono dje na, est-ce que wewe ngawe mongoni mwa wandru watsahao ka ye peine de mort ndizo i appliquewa? Eka ye mahakama yahatru ngwadjo hudunga ha ukweli, ukaya ye peine de mort wairumie, yo upande wangu mimi ntsina ani, tsidjo djibiwa swafi, parce que apvo zila zitrendwa ngazindro zaredjei dingoni, haina mndru ngudjo kamhara, haona yafanye trendwa usoni mwa mwananya, mana si maisilamu. Ukaya mndru adjuwe pvo tasi yaone mwananya, arenge shonode yamtriye, donc yo tsi masula, yo tsi lo usilamu wahatru, eka ye mahakama yahatru, ye miadi yo wairenga, uka ngwadjo urumia sharia. Si wasaya ngasi tayari, mana apvo mimi leo ndami, maudu mrwadji wasaya, donc izo ngazidjo redjei dingoni. Muhammad, randzi juzi ye mahakama iruhusu wandru wa Haddad Minhaj, mdjini Mitsamihuli mdjini. Haddad Minhaj, randzi juzi ze procès zihusu cour d'assises, inu mahakama ya wandru waralahisa, ngazendelea ngodjitamkodje, mwono dje namna randzi mahakama yao ya débuté ya taba. Oh, ye mahakama yandisiwa. Ima hum ngapvo ze hukuma za roha, ngapvo izo raha zatsuroha. Sha pvala pvwaha recours ya 15 jours. Donc, yapvo pvatsu ngatso ishiliya, eka pvwapviri hukuma ndjema, eka pvwapviri mbi. Sha, lazima eka pvwapviri nayi, wafanyishe recours yahe mavuka wa lazimu. Yo nakandza nonese mbapvi. Tsikandza nonese daula. Ne mhuu wahe daula, niwaishelezize, niwapveshe message. Ukaya pvala mhantsi madhwamana pvala, harumwa ye mahakama. Sha wasane wadopveha wandru wenda wetunda usoni mwa mahakama. Ye namna ze hukuma zirohao. Ye mhuu wahe daula adopveshwa rapori yedjuwa ze hukuma ye namna zaroha, eka ziroha ndro, hau ziroha nayi. Maudu yeka hauzisiwa suala la kimahakama yashinde yadjibu. Yatsidjwamba ukaya kadjazidjuwa ba hantsi wandru, nge lazimu yadoparisa rapori, haini zidjoko henda yadjuwe, hau ukaya. Almuradi harumwa mahakama hama nda yanu, Wakomori wadjao ngwalindao ye mahakama yahe mwana hawo, Ahmada Saidi yakaudjulwa he le dzina la Gazon, yaulwawa froidement ne le jeshi la Colonel Azali Assoumani harumwa omdji wa Ikoni. Djapvo ko komanda Faisal Nana Mutu na Major Mutu Nana wadjao na Nasser, Wakomori ngwalindao ye mahakama yanu. Eza djiri Medina harumwa omdji wa ezi wa Ndzuwani ho Mtsamdu, Owakomori ngwalindao mahakama hama nda yanu. Djapvo ka mikiswa mindji ikao idjirisiwa ne le jeshi, idjirisiwa ne sirikali harumwa yentsi yahatru, Owakomori bila shaka ngwalindao mahakama hama nda yanu. Na itsike mahakama ya mwandziwa, yadiwaziwa ike pvahe muyengwa, ike kadhukurulwa harumwa suala hama nda linu. Saa 3 na dakika 50, e taarifa habari ya Facebook FM ndidungu ngaendeleyao. Haina yarenga miadi, yilazimu yaitimizi. Na mungwana nde yarenga miadi yaitimizi. Zinde zahundra owakazi waho mdji wa Bangwa. Bangwa la Hambu hama nde mnekao. Waka wamnikani miadi ya ukana hulawana nao odhulumifu ikao ndo wafanyiliwa ye mwana hawo Samira, ikao nde yakaulazimu hulawana na Wabangwa, nde yakaulazimu yake wahanda harumwa ye konkuru ya nyora, yadhulumiwa hulawana na Wabangwa yadja wa pvili, hunu Wabangwa waka warenge miadi ya ukana bila shaka, kwana upvatse mihono hauka hulawana nao, kwatsura Mungu kwatsura harumwa ye Kur'ani, wende wapvehe ganga la hitima ikao, e madjamalu-leil, ngwadjo ulamba hindru. Ndizo, Wabangwa wasomwe hitima yahao leo, nao waipveha na nkoma ya mnazini, harumwa mnazi mudu, yaremwa puchari la matsomane, yapvo ngamwonao ya ukana iyo hitima ikao ikaupvehwa ala niyatil qabul wa niyabil maqsud. Na reshele mbapvi djumwa izo ikao mdzadze hatru ikao nde yakaudjiamua harumwa suala la djalinu, wakati ikao nde yakahamba ukana ema djamalu-leil ngwadjo ulamba hindru hulawana no wandru wadhulumu ye mwana hawo. Na rishili. Ilani. Yeza ribakia hapvasa, zidzima. Ngaritsaho ze média zo. Ziredjei pvangwa Marseille. Hamu Paris. Karitsuruma mndru ngaridjo enda wasi. Haina mndru yarenge mswahafu. Risome Kur'ani. Ripveshe taratibu. Na Comores Telecom. Na Samir Ali, Salim Ali Amin. Kamwara tsori maduha ziwani mtsi watambisho wana ukana baraka. Yemana waridhulumu. Karidja wasamihi. Inna lillahi. Pvankweli Comores Telecom wati. Hamba lubo mdzadze bayi. Yanu mashindano ya miziki mo mama. Mama, ngarupvesheleo marahaba mendji. Ngarupvesheleo marahaba mendji. Haripvalangwa ono haya. Ukaina usiku hamu. Bate miziki. Hamba pvi bayinu miziki, mama. Hashende, hashende. Mama, ngarupvesheleo. Hashende, bayi nge. Ngarupvesheleo marahaba mendji. Ngarupvesheleo marahaba mendji. Ngudjo djaliya Samira. Yakane muwa tahale, yakane wadjuhu na zilembwe. Pvanu ngapvo wadjenge wanu wandru wadjitsoka wadjifi. Sha sisi mapesa yawo makaratasi. Mana ula hamu Paris pvangwa Marseille. Marahaba mendji. Ya hatru na iyo. Marahaba mendji. Haina usiku ali mndru verse 50 000, wende mna mwana mtiti. Sha sisi, si uya verse mapesa. Inge pvala twa mangarishina nawo mapesa. Idjo ka riwashini, ngwambe watsatsaya, riwashini ya ndani, riwashini kadwa pvili, riwashini kadwa raru. Si apvasa ripve mwana hatru, hawasili ze ntsi ze ndjeu, ngwendo ndro, ya djeni. Kwa wabonge abo. Sirabaki hunu. Namresize hitima. Karitsina mkataba. Sisome hitima ndo ukana baraka. Karitsosoma. Sisome hitima ndo homana mu. Karitsosoma. Marahaba mendji, ahsantum. Shukran. Eza ribakia usiku. Eza ribakia apvasa. Comores Telecom, karitsina mbashirika. Hambu Paris, pvangwa Marseille, watekeleza ya miadi yahao haukana, wapveha liganga la hitima lahao, wakaulipvesheya tartibu nana Comores Telecom, nana hulawana na wapvangwa, wakaupvesheya owandru ikao ndo wakauhukumu ye concours inu ikao hulawana na wapvangwa. Mi tsi nde nahamba hulawana na wapvangwa, Salim Ali Amir na Sulemana Mze Sheikh. Ngaromba Mnyezi Mungu ike Kur'ani ikao nde yasomwa ni wapvangwa osiku wa leo inu, yende ilekeze ze miyo zaho wanadamu. Emini, ye uwelewa, leze emini. Ntsi yahatru harumwa mkontsi mdzima, itowe ze nkutsu ikao ndo zilio harumwa ye miyo yaho Wakomori, itsanganye Wakomori wake wadzima. Haina zidjo handisa zandise ndro. Mnyezi Mungu aripvone shari shahe, shari shahe Kur'an el-Karim. Pvanu nde kazao kifu haukana wapvangwa wahisa wadjitamka osiku wa leo inu. Ndizo ye notabilité ya Sultan Abdul Aziz na nana wadjau na wandru ikao ndo wa aidiyo ye ezi ya Colonel Azali Assoumani watrendelwa ni Hadji Ismail Habudu harumwa omdji wa Mtsangadju wa Dimani, watsanganya owandru ikao ndo walo na fikira ndzima na Beit Salam, harumwa banda dzima lahe manotable wanu, hari wende ware wa Mbeni dingoni mwe Ngazidja. Ndrongoo ikao kazidja paro mkinishiha, harumwa omkontsi, randzi ye Komori irendeha mkontsi wa Shikomori, randzi ye mila ye Komori ye Ngazidja irendeha mila, karidja paro ishiya no kapitali yahe Ngazidja yalapvwa harumwa banda la mdzima mengoni mwa wandru ikao ndo watekeleza mila harumwa wo mdji wahao. Djapvo kwekantsi wo usiku wa leo inu ntsini mwe mhuu wahe daula, omkontsi wahe mawaziri wa kawaida wa haina mfumtsanu, Houmed Msaidié, mkalimani wahe sirikali, harongowa harimwa ye taarifa habari yahatru yinu. Ye mahakama ya juu ikao ndo yatowa ze hukuma zaho wandru ikao ndo wafanya zitrendwa zidziro yaendelea, Shamsudin Moambwa nana wadjau ye mkazi waho mdji wa Male ya Mbadjini, waremwa zifungo, waremwa hukuma za mtolwa roho. Hunu ye mhuu wahe ze poro za Moroni, bwana Dahalani, hadjiamuwa djumwa ye ze taksi ikao ndo zahantsiwa nana le shirika la Moroni Terminal. Wabangwa watimize miadi yahao ye Madjamalu Leil wahundru ze bazari zahao osiku wa leo inu, hauka hulawana na wabangwa wapveha ye hitima ikao waidundzanisa na nkoma ya Mnazi Mudu yaremwa puchari la matso mane, ala niyatil qabul wa niyambil maksud. Izo ruombao ye hitima inu na yende ho barini, yende yaheze ze mfi zidje ili ridje rilawe hudu. Badrudin Ahmed Bwana, harimwa ze paza sauti randzi dahunu Paris, o wananyasi wahe Facebook FM, ye mudiru jimla, Abdallah Abdou Hassan, randzi daiho Ntsudjini, e mwanama Ubedilahi wa Mshangama, nge Mitsamihuli mdjini, Ali Abdu Mkubwa, Vuvuni harimwa ye Bambao, watayarisha ye taarifa habari yahatru inu hata mpaka ndapvo. Yeze djamaa pia salam, ngaridjo mnikani miadi, osiku wa maudu, ili ridje ridunge taarifa habari indrwadjina yahe Facebook FM. Bo Mnyezi Mungu yadjo rihantsi na muo hata maudu, eze djamaa pia. Salam. Izo nimwambiao, ndo ukaya tsina ufanya mba mzaha, hata, hata harumwa zimkesha. Na mamzambo hamba pvi, tsi wamba kabla hakana usiu, ntsina hata mba usiu. Amumlapviyo ndi uka ntsina ufanya mba mzaha hata. Ba haini ulo na mwana, mdjuhu, mwandzani, mndru jirani, amwana ulo na twabia mali, wamba ka, attention, attention, attention. Hawina mwambe ukaya, tahadhar, tahadhar, tahadhar. Hawina mwambe uka, hewe, hewe, hewe. Na mwambe lugha djo helewa. Na mwambe djo helewa. Sha kena ukiri. Rambe ngaridjo pvanu ridje riwane ndrongoo za siasa, Wakomori wadjitamkwe ho handza ha Mnyezi Mungu, ike hari mndru katsi yapvo katsura ntsi wafanya hazi. Tsi maha mindji, maha mitsanu, wanu sarasa zizo mili. Eka mtsoda zate maha mitsanu tabaka, Wakomori mtsi mredjeze, baka djafanya za. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Djuka mfupvi leo, no. Tsi de ziungo. Au kaya, djuka ngasi harumwa wakati wa joto. Tsi sana, randzo mwando ni wahe ze voti zinu. Nonese ukaya, ze voti zinu ngazidjanihusu. Nitsondo ukaya, mi nde mze, ngwahipvende. Waende créer université ya Komori. Waende créer télévision. Leo neka mfano ngo pvanu ngo no mndru alio Marekani, technologie, le technologie ya Komori yo ndaye. Yo télévision, yo Facebook, yo pia izo zo no le c'est lui. Welo, c'est Azali qui a fanya projet yo. Yo ndino. Mbili. Hata beke honiswa une télé. Au honiswa ni Facebook. Bokwa wangu atsungu hama ndrabo na utunga ndrabo. Ya pvili, ulionikiwa, endelee. Karidja wasamihi. Inna lillahi. Ndapvo ze djamaa pia salam, ndasi ne ze mbili, wabangwa, wamwesani mngwamana. Ahsantu.